The measure of hope orqc, mbuo nyei Janx nyei waac gorngv orqc, maaih lamh hnamv nyei cih cunx ndorqc. The measure of hope, maaih lamh hnamv nyei cih cunx ndorqc. Colossians chapter 2, verse 6 to 7, 1 Thessalonians chapter 1, verse 2 to 3. Ko^lo^si Sou 2 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc, 1 Te^saa^lo^ni^gaa Sou 1 zaang 2 yiemc taux 3 yiemc. Maaih lamh hnamv nyei cih cunx ndorqc se mbuo nyei hoc-dauh orqc. Mbuo buatc Ging-Sou nor mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Ko^lo^si Sou 2 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc, Weic naaiv meih mbuo hnangv haaix nor zipv liuz Giduc Yesu zoux Ziouv, ziouc oix zuqc hnangv wuov nor caux ninh juangc maengc ziangh jienv. Oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor ceix jiez daaih sienx duqv wuonv, hnangv mienh njaaux jiex meih mbuo nor, yaac oix zuqc zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. 1 Te^saa^lo^ni^gaa Sou 1 zaang 2 yiemc taux 3 yiemc naaiv Baulo daux gaux weic Te^saa^lo^ni^gaa Saengv nyei waac orqc. Ninh gorngv, Yie mbuo zanc-zanc weic meih mbuo zuangx mienh laengz zingh Tin-Hungh. Haaix zanc daux gaux yaac tiqv taux meih mbuo. Yie mbuo yiem yie mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh nyei nza'hmien zanc-zanc jangx meih mbuo weic sienx Yesu zoux gong. Meih mbuo hnamv ninh ziouc zoux gong kouv yaac kaux wuonv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc maaih lamh hnamv. Mbuo maaih lamh hnamv orqc, weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu. Mbuo maaih lamh hnamv orqc, weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Mbuo maaih lamh hnamv orqc, weic Yesu Giduc. Cuotv liuz Yesu orqc, mbuo maiv lamh hnamv dorngx. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx weic yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc, weic Yesu zoux nyei gong, jiex daaih nyei gong, ih zanc zoux nyei gong, nqa'haav hingv ninh zoux nyei gong. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Yesu Giduc. Mv daan gorngv ninh zoux nyei gong, mv baac weic ninh zoux nyei gong bun yie mbuo, weic ninh nyei nziaamv liouc cuotv, Zaangc Diex, bun meih haih bun yie mbuo caux ninh haih horpc hnyouv daaih. Mv daan hnangv, bun yie mbuo haih duqv Ziouv nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, gengh hnamv zaaic, Zaangc Diex. Maaih ziex nyungc longx gorx jangx taux Ziouv nyei en nzie jienv yie mbuo jiu-baang duqv 18 hnyangx jiex daaih naaiv. Mv baac gauh longx jiex, Zaangc Diex, hnangv Yesu gorngv nor, gauh longx jiex yie mbuo duqv yie mbuo mbuox fiev jienv ziangh maengc daan weic yie mbuo sienx kaux Yesu naaic longx jiex. Maaih ziex nyungc longx nyei Ziouv zoux cuotv daaih tong taux yie mbuo maengc naaic longx nyei. Mv baac gauh longx jiex naaic se bun yie mbuo duqv caux Ziouv haih yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Yie mbuo gengh maaih lamh hnamv jiex weic haih duqv yietc liuz nyei maengc naaiv gengh benx domh maaih lamh hnamv, Zaangc Diex. Se gorngv hnangv naaic mv maaih yietc liuz nyei maengc nor, za'gengh maiv lamh hnamv jiex nyei maengc, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh fai yie mbuo haiz nyei mienh, yie mbuo muangx, yie mbuo mangc nyei mienh, se gorngv ninh mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh, ninh mbuo duqv zipv, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo nyiemc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo sienx kaux Yesu longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx liuz, ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc ei jienv Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx yiem naaiv seix zaangc. Maiv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, kouv naanc, zuqc hoic, zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic fai mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv Ziouv nyei hnamv bun taux ninh mbuo maengc. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv gaengh daaih, dorh yie gorngv nyei waac, Zaangc Diex, taux ninh mbuo normh, yiem ninh mbuo normh dorh bieqc ninh mbuo hnyouv daaih, bun ninh mbuo zanc jienv yiem ninh mbuo hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih hnangv i maengx nzuqc laic nor nzopv taux ninh mbuo nyei maengc, yienc ninh mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex. Haaix nyungc horpc zuqc gaatv guangc wuov deix, tov Ziouv nyei waac gaatv guangc ninh mbuo nyei, dongh ninh mbuo zoux nyei dorngc Ziouv nyei. Mv baac haaix nyungc horpc zuqc zorc deix, tov Ziouv nyei waac zorc ninh mbuo, Zaangc Diex. Haaix nyungc horpc zuqc ceix deix, tov Ziouv nyei waac ceix ninh mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Jiu-baang nyei cih cunx ndorqc, jiex daaih mbuo gorngv taux jiu-baang cih cunx ndorqc se buo nyungc: sienx fim, hnamv, caux maaih lamh hnamv. Hnangv nor naaic nor, doix-doix sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu. Mv gunv gorngv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc hoic nyei sic, zuqc mienh zoux doqc fai zuqc mienv zoux doqc fai oc, jiu-baang naaic yiem Gong-Zoh sou 4 zaang jiez gorn zuqc mienh zoux hoic, zuqc mienh zoux doqc ninh mbuo, zuqc mienh lorz qangx hoic ninh mbuo nyei maengc. Weic ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo maaih lamh hnamv daaih oc. Mv gunv gorngv ninh mbuo zuqc mienh hoic ninh mbuo ndongc haaix mv baac oc, zuqc daic maaih deix zungv zuqc daic weic Yesu nyei mbuox oc. Mbuo buatc yietc zungv ninh gong-zoh nyei mienh, ninh mbuo zuqc daic nzengc, zuqc mienh hoic nzengc, zengc yietc dauh hnangv, zengc Yo^han hnangv. Mv gunv ndongc naaic mv baac ninh mbuo gengh maaih lamh hnamv yiem Yesu, ninh mbuo sienx Ziouv nyei. Janx nyei waac mv joux waac naaiv hope, mv joux waac naaiv oc, mbuo mienh nyei waac gorngv maaih lamh hnamv. Maaih lamh hnamv naaic yietc nyungc jiu-baang nyei cih cunx ndorqc oc. Jiu-baang cih cunx ndorqc naaic hnangv yie gorngv nor, mv daan gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo maaih hnamv, mv baac maaih lamh hnamv. Hnangv nor naaic nor, mbuo nyei maaih lamh hnamv naaic haaix nyungc hnangv nor benx cih cunx ndorqc? Se gorngv mbuo maaih lamh hnamv naaic hnangv nor haih ndorqc naaic oc. Baulo gorngv taux Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang oc, ninh gorngv hnangv haaix nor maaih lamh hnamv yiem Yesu oc. Mv gunv gorngv ninh mbuo zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic ninh mbuo maengc, yiem Gong-Zoh sou 17 zaang mbuo mangc oc, 5 yiemc mingh taux 10 yiemc, mbuo buatc gengh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih zuqc hoic ziex nyungc nyei. Yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou oc, 1 zaang 9 yiemc, 10 yiemc yie doqc bun mbuo muangx gorngv, wuov deix zuangx mienh gorngv yie mbuo mingh meih mbuo naaic, meih mbuo hnangv haaix nor zipv yie mbuo, yaac gorngv meih mbuo hnangv haaix nor guangc liuz miuc-fangx daaih lorz Ziouv, weic fu-sux ziangh jienv nyei zien wuov nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv meih mbuo yaac zuov Tin-Hungh nyei Dorn yiem tin-dorngh njiec daaih, dongh daic mingh Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih nyei Yesu. Ninh yaac njoux mbuo leih ndutv nqa'haav hingv maiv zuqc Tin-Hungh nouz. Naaiv naaic maaih lamh hnamv jiex oc, ninh mbuo hnangv nor zuov. Maaih lamh hnamv joux waac naaic ninh mbuo sienx Yesu liuz ninh mbuo zuov jienv Yesu oc. Maaih lamh hnamv naaic nor, sienx fim caux maaih lamh hnamv naaic bun cing oc yiem Yesu nyei mienh nyei maengc. Jiex daaih mbuo hoqc taux sienx fim mi'aqv, benx cih cunx ndorqc. Ih hnoi mbuo gorngv taux gorngv maaih lamh hnamv nyei yiem Ziouv Yesu naaic hnangv nor, ninh mbuo sienx fim, sienx fim naaic bun ninh mbuo haih bungx hnyouv Ziouv. Sienx fim naaic bun mbuo haih bungx hnyouv Ziouv oc. Se gorngv mbuo maaih sienx fim naaic mbuo bungx hnyouv Ziouv, mv gunv maaih haaix nyungc sic baac zoqc nyei mbuo buangh zuqc dongh nyungc mienh oc, dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei yiem ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo gengh maaih sienx fim nyei. Weic zuqc ninh mbuo sienx gorngv Tin-Hungh goux jienv nyungc-nyungc, Tin-Hungh gunv jienv nyungc-nyungc. Janx nyei waac gorngv Tin-Hungh naaic sovereign. Cuotv Tin-Hungh naaic ninh gunv jienv nyungc-nyungc nyei, mv maaih haaix nyungc cuotv daaih cuotv liuz ninh oc. Hnangv naaic mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih baac mbuo gengh haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Sienx fim naaic hnangv nor nyei. Sienx fim nyei mienh, maaih sienx fim nyei mienh nor, ninh mbuo yaac maaih lamh hnamv nyei mienh. Ninh mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih lamh hnamv weic zuqc ninh mbuo zuov jienv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc. Sienx Yesu mienh aah, mbuo maaih lamh hnamv oc, weic zuqc mbuo zuov jienv Yesu daaih da'nyeic nzunc daaih dorh mbuo, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc maaih lamh kaux wuonv nyei dorngx haih diev duqv nor ih zanc ninh mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh kouv naanc. Mv baac oc, maaih lamh hnamv joux waac naaic yiem Ging-Sou naaic haaix nyungc? Janx nyei waac yie oix bun mbuo mangc taux Ging-Sou mv joux waac nyei eix leiz naaic haaix nyungc. Da'yietv nyungc oc, mbuo mangc taux da'yietv kang. Da'yietv kang oc, zuiz naaic bun mbuo caux Tin-Hungh leih go, bun mbuo mv maaih lamh hnamv dorngx oc. Zuiz naaic bun mbuo maiv hnamv dorngx weic zuqc mbuo buatc Aa^ndam zoux zuiz oc, liuz bun ninh caux Tin-Hungh leih go, weic zuqc ninh zoux zuiz daaih bun mbuo maiv lamh hnamv dorngx. Zuiz yaac bun mbuo haih nqaeqv oc. Mv daaih gorngv zuiz bun mbuo nqaeqv caux Tin-Hungh nqaeqv. Zuiz bun mbuo caux hmuangv doic nqaeqv. Zuiz bun mbuo caux jiu-baang doic nqaeqv. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor, zuiz naaic bun mbuo nqaeqv doic. Mbuo doqc Ging-Sou yiem I^saa^yaa Sou 59 zaang 1 yiemc mingh taux 2 yiemc. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih zuiz nqaeqv oc, se gorngv mbuo caux mbuo hmuangv doic maaih zuiz nqaeqv, se gorngv mbuo caux jiu-baang doic maaih zuiz nqaeqv nor, zuiz hoic taux norm-norm dorngx yiem mbuo nyei maengc. Zuiz naaic mv daan gorngv hoic taux mbuo nyei sin, hoic taux mbuo nyei hnyouv, hoic taux mbuo lingh wuonh nzengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mouz laanh mienh buatc zuiz hnangv haaix nor hoic mienh, hoic maengc, hnangv haaix nor baaic mbuo nyei mienh, hnangv haaix nor baaic mbuo nyei maengc, hnangv nor zeix mbuo mienh, mbuo buatc taux jaa sueih zuiz morh linc, jaa hoic mbuo nyei maengc. Naaiv naaic zuiz naaic hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc. Jaa maaih nqaeqv, jaa maaih njongc, jaa maaih dorngx nqaeqv jienv oc. Mbuo buatc taux njongc, zuiz naaic hnangv njongc nor nqaeqv jienv bun mbuo caux mienh oc. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Zuiz naaic bun zuiz-mienh oc caux Ziouv naaic maaih nqaeqv. Mbuo buatc Lomaa Sou 6 zaang 3 yiemc, Aa^ndam caux Ziouv oc zoux liuz zuiz. Mbuo buatc zinh ndaangc naaic mv gaengh zoux zuiz ziouc muonz-muonz ninh mbuo maaih jiu tong. Yietv zoux liuz zuiz hnangv maaih nqaeqv jienv, zuiz nqaeqv jienv ninh mbuo. Naaiv mbuo buatc taux mv daan hnangv zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh zoux win-wangv. Ging-Sou ninh gorngv, corc mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo zungv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv baac haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh benx Tin-Hungh win-wangv. Corc mbuo mangc taux yiem Tin Deic Douh 3 zaang yiem zuiz taux daaih mangc Lomaa Sou 3 zaang mbuo buatc duqv cing nyei. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu. Mv nyungc Ging-Sou nyungc maaih lamh hnamv naaic, maaih lamh hnamv Yesu naaic, maaih lamh hnamv weic Yesu zoux nyei gong, weic mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong, mbuo duqv ninh zorc mbuo, yienc mbuo, bun mbuo caux Zaangc Diex haih horpc, bun mbuo caux hmuangv doic haih horpc, bun mbuo caux jiu-baang doic haih horpc. Naaic hnangv nor yaac zuiz naaic bun mv deix zungv nqaeqv jienv, mv baac Yesu zoux nyei gong bun mbuo haih horpc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Maiv gunv mbuo sienx Yesu fai mv sienx Yesu naaic, mbuo oix zuqc maaih lamh hnamv. Maaih lamh hnamv joux waac naaic, hope joux waac naaic, mv sienx Yesu mienh yaac oix zuqc maaih lamh hnamv nyei. Sienx Yesu mienh maaih lamh hnamv nyei. Mv baac mv sienx Yesu nyei mienh caux sienx Yesu mienh nyei maaih lamh hnamv naaic mv fih hnangv. Maiv sienx Yesu nyei mienh nyei maaih lamh hnamv se yiem feix duqv, feix duqv. Ninh mbuo nyei hope naaic yiem wish, feix duqv, feix duqv, feix duqv butv zoih deix nor daaih maaih lamh hnamv aqv lorqc. Feix duqv duqv norm gong zoux nor daaih maaih lamh hnamv aqv lorqc. Feix duqv duqv norm biauv yiem nor daaih maaih lamh hnamv aqv lorqc. Feix duqv daaih duqv mv dauh auv longc fai zoux jangc dorn mienh duqv mv dauh nqox longc nor daaih maaih lamh hnamv aqv lorqc. Mv sienx Tin-Hungh mienh naaic feix duqv naaiv feix duqv wuov. Duqv liuz m'deix ga'naaiv oc, dongh ninh mbuo feix duqv nyei ninh mbuo duqv liuz aqv. Mv baac ninh mbuo hnyouv yietc liuz kungx jienv, maiv haih buangv yietc dangh. Mv baac sienx Yesu nyei mienh, Mv baac sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo maaih lamh hnamv se yiem Yesu. Mbuo maaih lamh hnamv se weic Yesu. Naaiv Yesu bun maiv lamh hnamv nyei mienh maaih lamh hnamv dorngx oc. Yo^han ninh hnangv nor gorngv, haaix dauh maaih lamh hnamv, Tin-Hungh oix bun ninh hnangv Yesu, wuov dauh ziouc oix zuqc goux ganh cing-nzengc hnangv Giduc nor cing-nzengc. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'3 yiemc. Duqv zipv liuz maaih lamh hnamv nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc oc. Duqv zipv liuz Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc. Weic naaiv oc, cing-nzengc mienh nyei maengc naaiv benx mbiuv gorngv mbuo duqv zipv Tin-Hungh, duqv maaih lamh hnamv nyei. Maaih deix, mbuo nyei maengc naaic mbuo mv dunh yunh lorqc, mbuo zuqc jangx jienv naaic. Mbuo zuiz-mienh mbuo mv dunh yunh, mv baac mbuo zuqc zoux zuiz zoqc jienv njiec, zoqc jienv njiec yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv maaih ziex nzunc oc, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo buatc taux, se gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh naaic, sienx Yesu mienh naaic maaih Singx Lingh yiem hnyouv. Yaac Singx Lingh bun mbuo guaix mbuo nyei hnyouv, bun mbuo convict mbuo oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv naaic mbuo zoux dorngc. Naaiv mbuo jienv gorngv bun mbuo, se gorngv haaix laanh mienh oc, mv gaengh goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo daaih mv haih zien maaih lamh hnamv daaih yiem naaiv Ging-Sou nyungc maaih lamh hnamv. Ninh mbuo maaih lamh hnamv feix duqv nyungc hnamv hnangv. Mv baac cuotv liuz mbuo sienx kaux Tin-Hungh, wuov laanh mienh mv haih maaih zien maaih lamh hnamv oc. Dongh janx nyei waac gorngv ih houc eternal hope, biblical hope wuov nyungc wuov oc. Yietc liuz mbuo buatc oc, yietc liuz biaux mv ndutv Tin-Hungh dingc zuiz naaic mv maaih lamh hnamv. Corc mbuo mv sienx Yesu, mbuo biaux mv ndutv Tin-Hungh dingc zuiz, mbuo mv sienx Yesu benx Tin-Hungh win-wangv naaic, mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx. Lungh ndiev naaic maiv maaih haaix nyungc kuonx jiex hnyouv ndongc maiv maaih lamh kaux dorngx, maiv maaih lamh hnamv dorngx nyei maengc. Lungh ndiev mbuo muangx longx oc, lungh ndiev naaic maiv maaih haaix nyungc kuonx jiex mienh hnyouv ndongc mienh maiv lamh hnamv dorngx nyei maengc. Lungh ndiev yaac fih hnangv nyei oc, maiv maaih haaix nyungc longx jiex ndongc maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh bangc dorngx, maaih lamh kaux dorngx nyei maengc. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo buatc mv gunv dorh yiem kouv jiex nyei deic-bung, yiem kouv jiex nyei dorngx, yiem aqc jiex nyei dorngx oc, mv baac buatc ninh mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv baamh gen naaiv mbuo yiem caamx baav hnangv. Yietc liuz yiem nyei dorngx naaic yiem tin-dorngh hnangv nor, mbuo diev duqv caamx baav nyei dorngx nyei. Naaiv naaic mbuo jiex jauv nyei dorngx hnangv naaic hnangv nor. Ging-Sou wuov nyungc maaih lamh hnamv se dongh Tin-Hungh dorh daaih an jienv mouz laanh mienh nyei hnyouv. Mv nyungc hope naaiv se gorngv meih sienx Yesu nyei mienh, Tin-Hungh dorh mv nyungc daaih an jienv meih hnyouv bun mbuo gengh maaih lamh hnamv, yiem jienv meih hnyouv bun mbuo maaih hnyouv oix duqv longx nyei yiem maiv gaengh cuotv nyei sic. Maaih lamh hnamv naaic hnangv nor nyei, mbuo oix duqv longx nyei yiem mv gaengh cuotv nyei sic. Weic naaic yie gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh mv baac ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei, ninh mbuo hnamv oix duqv longx nyei mv gaengh cuotv nyei sic. Wuov ndaangc hingv nyei ninh mbuo oix duqv longx nyei, mv baac ninh mbuo duqv, ninh mbuo oix duqv nyei naaic feix duqv hnangv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo maaih lamh hnamv weic maaih hnoi mbuo duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv bun cing gorngv mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc. Mbuo buatc lorqc, yiem naaiv njien-youh nyei yiem mbuo deic-bung oc, zuqc hoic deix baav hnangv, zuqc buangh nyungc baav sic, buonv-deic maengc buangh nyei sic naaic camv gauh lorqc, ganh mienh ganh maaih ziex nyungc nyei, mouz laanh mienh maaih ceix baqv jienv ninh mbuo nyei maengc nyei. Mv baac mbuo mv buatc taux hnangv dieh norm deic-bung zuqc hungh jaa hoic, zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic oc. Mbuo mangc taux gengh hnamv zaaic nyei. Yiem Ging-Sou naaic maaih lamh hnamv fai gorngv Janx Meiv Guoqv waac hope mv joux waac, wuov joux waac naaic eix leiz naaic hiuv duqv dingc oix duqv nyei. Hiuv duqv dingc oix duqv nyei, mv baac ih zanc naaiv hoc mv gaengh duqv. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, maaih lamh hnamv naaic hiuv duqv dingc oix duqv nyei, hiuv duqv dingc duqv nyei, mv baac ih zanc norm ziangh hoc mv gaengh duqv. Naaiv gorngv taux naaiv, naaiv mbuo zoux sieqv dorn mienh nor mengh baeqc gorqv hnangv m'sieqv dorn mienh maaih jienv sin. M'sieqv dorn maaih jienv sin, mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo oix duqv gu'nguaaz. Mv baac maaih jienv sin nyei ziangh hoc naaic, mbuo maaih ziex nyungc kouv, ziex nyungc hoic, ziex nyungc mun, ziex nyungc ngorc, ziex nyungc zuqc diev. Mv baac mv gunv maaih ziex nyungc zuqc diev, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih norm ziangh hoc mbuo oix duqv gu'nguaaz. Duqv nyei ziangh hoc gengh kouv, gengh mun, gengh hoic. Maaih ziex dauh zorqv zuqc paaix oc, se duqv. Mv baac duqv daaih ndongc haaix mun ndongc haaix kouv baac duqv baac wuov zanc oc, mbuo hopv jienv gu'nguaaz oc, mbuo a'hneiv gorx, mbuo la'kuqv nzengc mun nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih lamh hnamv naaic hnangv nor oc. Ih zanc yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo hnangv maaih sin nor, mbuo gengh kouv zuqc buangh zuqc ziex nyungc. Maaih deix maaih jienv mv haaix kouv, maaih deix mv maaih jienv kouv gorx ziangh nduoh hlaax nyieqc kouv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo diev jienv zuov taux mbuo duqv gu'nguaaz mbuo gengh a'hneiv gorx mv fungc aqv. Yiem naaiv baamh gen mbuo yaac maaih ziex nyungc mun, ziex nyungc diev kouv, ziex nyungc hoic. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv mbuo qiex dangx wuov zanc, mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem. Fai gorngv ndaangc mbuo qiex dangx Yesu daaih wuov zanc, mbuo yaac duqv caux ninh yiem. Mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei seix. Ging-Sou ninh mv daan gorngv dorh daaih beiv taux gorngv maaih lamh hnamv nyei waac, dorh daaih beiv taux maaih sin oc, dorh daaih beiv taux zoux ndeic, zoux lingh nyei mienh, zoux gong nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo oix duqv siou. Hnangv yie gorngv naaic, yie mv zeiz zoux jiex ndeic nyei mienh, mv zoux jiex gong nyei mienh, mv baac yie buatc taux mienh zoux nyei, yie hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei mbuo mengh baeqc nyei. Mv yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, laih lingh nyei mienh caux mborqv mbiauh nyei mienh maaih lamh hnamv oix duqv ninh mbuo zoux nyei buonc. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'juov zaang da'ziepc yiemc oc. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic, laih lingh fai wetv ndau nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo maaih lamh hnamv aqv. Ninh mbuo diev jienv zoux kouv gorx mbuo buatc taux. Weic haaix nyungc oc? Mv zeiz, ninh mbuo mv zeiz gorngv hungh hec oc. Yie mv zoux jiex ndeic mv baac yie buatc mienh oc, ndaangc ninh mbuo oix zuangx mbiauh naaic, mv gunv gorngv lingh tei fai lingh fai oc, ninh mbuo oix zuqc cenv lingh oc, oix zuqc cenv lingh liuz, wuov zuqc hnoi dieh hnoi zuangx jienv mbiauh yangh, oix zuqc zorqv mbiauh yangh daaih cepv oc lingh. Cepv jienv lingh dieh hnoi mbiauh hlo daaih, mbuo oix zuqc gaatv mbiauh daaih, mv maaih ziex nyungc oix zuqc zoux. Mv baac ninh mbuo cepv nyei ziangh hoc naaic, yie mbuo buatc lorqc, ninh ndoqv jienv jaaiv mingh mun gormx fungc aqv. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo haih diev duqv ninh mbuo cepv mbiauh nyei ziangh hoc, laih lingh nyei ziangh hoc yaac kouv, cepv nyei ziangh hoc kouv, mun kouv ziex nyungc, mv baac ninh mbuo haih diev duqv weic zuqc ninh mbuo hnamv jienv gorngv mv lauh ninh mbuo haih siou duqv mbiauh nyanc. Weic zuqc ninh mbuo mangc taux siou mbiauh nyei ziangh hoc, duqv nyanc siang-hnaangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo haih diev duqv. Naaiv gorngv cepv mbiauh mienh nyei ziangh, cepv mbiauh mun nyei ziangh hoc naaic haih diev duqv weic zuqc ninh mbuo jangx taux dongh ninh mbuo duqv siou nyei ziangh hoc. Yiem naaiv baamh gen nor, mbuo mun nyei ziangh hoc, mbuo haih diev duqv, mbuo maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc mbuo jangx taux dongh mbuo buangh Yesu, yietc liuz mv maaih mun, yietc liuz mv maaih ngorc, yietc liuz mv maaih hoic nyei, duqv dunh yunh nyei dorngx, duqv caux ninh yiem naaic, mbuo haih diev duqv ih zanc mbuo buangh zuqc nyei. Yiem naaiv mbuo buatc lorqc, Ndaawitv Hungh Diex ninh zoqc nyei nzung, ninh gorngv yiem Singx Nzung Sou 39 zaang da'cietv yiemc gorngv, Yie kaux meih maaih lamh hnamv dorngx. Singx Nzung Sou 71 zaang da'hmz yiemc, O Ziouv aac, meih zoux yie maaih lamh hnamv dorngx. Singx Nzung Sou 130 zaang da'cietv yiemc, Oix zuqc kaux Ziouv maaih lamh hnamv dorngx. Singx Nzung Sou 130 zaang da'hmz yiemc, Yie yaac kaux ninh nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. Mouz laanh mienh oix zuqc maaih nyungc, maaih norm dorngx, maaih laanh mienh zoux mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc, kungx Yesu hnangv bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Yiem jiex daaih nyei ziangh hoc, yiem ih zanc nyei ziangh hoc, yiem hoz nqaang ziangh hoc bun mbuo maaih lamh hnamv naaic weic Yesu hnangv. Mbuo nyei maengc maaih deix mbuo duqv seix jiex nyei orqc. Mbuo maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc mv baac mbuo haiz maiv lamh hnamv dorngx. Zuov taux maaih hnoi mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, weic zuqc Yesu nduqc dauh hnangv haih bun mbuo nyei maengc maaih lamh hnamv dorngx. Da'nyeic nyungc, mbuo mangc taux weic haaix nyungc sienx Yesu nyei mienh yietc liuz maaih lamh hnamv. Mbuo sienx Yesu mienh aah, yietc liuz maaih lamh hnamv. Hnangv yie gorngv lorqc, mv sienx Yesu mienh aah, maaih hnamv nyei. Mv baac ninh mbuo hnamv naaic minc zinh nyei hnamv, caamx baav nyei hnamv hnangv. Kungx sienx Yesu nyei mienh naaic ninh mbuo maaih yietc liuz nyei hnamv. Weic Yesu bun baamh mienh maaih lamh hnamv orqc nyei Ziouv. Yesu nduqc dauh hnangv zoux bun maaih lamh hnamv nyei Ziouv, ninh bun mbuo maaih yietc liuz nyei hnamv. Maiv maaih Yesu orqc, maiv maaih hnamv dorngx. Naaiv naaic mbuo nyei maengc hnangv nor. Maaih Yesu maaih nyungc-nyungc, mv maaih Yesu maiv lamh kaux dorngx orqc. Mbuo baaux nyei nzung hnangv nor. Maiv maaih Tin-Hungh yiem naaiv baamh gen. Mbuo buatc lorqc, baamh mienh gengh maiv lamh hnamv dorngx. E^fe^so Sou da'nyeic zaang 12 yiemc taux da'faam yiemc gorngv, Oix zuqc jangx jienv wuov zanc meih mbuo maiv caux Giduc jiu tong, mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc, maiv duqv zoux I^saa^laa^en nyei baeqc fingx, Tin-Hungh liepc ngaengc waac daaih laengz bun nyei, maiv maaih meih mbuo nyei buonc. Meih mbuo yiem naaiv baamh gen maiv lamh hnamv dorngx yaac maiv maaih Tin-Hungh. Baulo ninh gorngv mbuox taux E^fe^so Zingh nyei jiu-baang, ninh gorngv mbuo zuqc jangx jienv, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu ziangh hoc naaic, mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx, mbuo mv maaih Tin-Hungh naaic maiv lamh kaux dorngx. 13 ninh gorngv, zinh ndaangc meih mbuo leih Tin-Hungh go, mv baac ih zanc meih mbuo kaux Giduc Yesu nyei nziaamv duqv nitv fatv Tin-Hungh. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu, mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx. Ih zanc mbuo sienx Yesu daaih, mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx. Weic maaih Yesu maengc maaih lamh hnamv dorngx. Yesu dongh bun longx haic nyei maaih lamh hnamv wuov dauh Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Zorqv mbuo doqc taux da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang 16 yiemc hnangv naaiv gorngv, Tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ganh caux mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh, dongh hnamv mbuo yaac ceix en yietc liuz orn mbuo nyei hnyouv yaac bun longx haic nyei maaih lamh hnamv wuov dauh. Mbuo buatc lorqc, maaih lamh hnamv, maaih lamh hnamv, jaax jienv m'joux waac, maaih lamh hnamv naaic, mbuo Tin-Hungh laengz jienv bun mbuo duqv mi'aqv, mv baac ih zanc mbuo mv gaengh duqv, mv baac zaih dangh nziouv zanc mbuo duqv aqv. Naaic bun mbuo maaih lamh hnamv jienv naaic hnangv nor nyei. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Weic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv orqc, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv jaaix jiex Lomaa Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc gorngv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Maiv gunv mbuo maaih naanc zingh, mbuo maaih orn-lorqc haic, weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zingh bun mbuo maaih noic diev duqv. Mbuo maaih noic diev duqv, Tin-Hungh ziouc buatc horpc hnyouv, mbuo cingx maaih lamh hnamv. Mbuo nyei maengc naaiv se gorngv mbuo mv maaih naaiv deix sic, mbuo buatc oc, yietc kang jiex yietc kang sinx taux mbuo nyei sienx fim oc, mbuo maaih noic diev duqv Tin-Hungh ziouc buatc horpc hnyouv. Mv baac ndaangc mbuo diev duqv oc, mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei sic, mbuo maaih naanc zingh bun mbuo maaih noic diev duqv, maaih noic diev duqv ziouc bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh maaih lamh hnamv nyei mienh oc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo mv buangh zuqc kouv naanc nyei mienh aah, mbuo mv duqv sinx jiex kang oc. Naaiv mbuo sienx jienv Tin-Hungh, mbuo daaih gorngv, yie gorngv liuz mv deix waac yie daaih sienx Tin-Hungh mi'aqv. Oc, maaih ziangh hoc mbuo mingh buoqc zaangc, maaih ziangh hoc mbuo mingh zoux leiz. Mv baac mbuo nyei maengc mbuo gengh mv duqv sinx jiex gorngv benx Yesu sai-gorx, benx sienx Yesu nyei mienh, dongh hnangv Tin-Hungh oix mbuo benx nyungc mienh, dongh mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei mienh. Naaiv naaic gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux weic Yesu bun mbuo maaih lamh hnamv, oix duqv buonc Tin-Hungh njang-laangc. Giduc yiem meih mbuo gu'nyuoz se bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ko^lo^si Sou 1 zaang 27 yiemc. Mbuo maaih lamh hnamv oc, weic Tin-Hungh bun buonc. Naaiv gengh hnamv zaic nyei, weic duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh maaih lamh hnamv. Ninh gorngv mbuo sienx nyei caux maiv sienx nyei, zien leiz nyei gorn-ndoqv naaic bun mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Tidatc Sou 1 zaang 2 yiemc, Tidatc Sou 3 zaang 7 yiemc. Sienx Yesu oc, duqv Singx Lingh hnangv nqaapv jienv yienx nor. E^fe^so Sou 1 zaang 13 yiemc. Weic zipv kuv fienx nyei mienh gengh maaih lamh hnamv oc. Ko^lo^si Sou 1 zaang 5 yiemc gorngv, kuv fienx nyei zien doz taux meih mbuo naaic wuov zanc, meih mbuo haiz kuv fienx maaih lamh hnamv. Mbuo sienx kaux Yesu oc, mbuo maaih lamh hnamv, kuv fienx bun taux mbuo maaih lamh hnamv. Hnamv taux nyungc oc, hnamv taux se gorngv mbuo sienx jienv Yesu, Yesu gorngv nyei waac, Yesu laengz nyei waac bun mbuo gengh maaih lamh hnamv gorx. Yiem naaiv baamh gen naaiv mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac, se gorngv mbuo jangx taux Yesu nyei waac oc, gengh bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Weic naaiv oc, mbuo cing gorx weic mbuo duqv zipv kuv fienx nyei mienh za'gengh maaih lamh hnamv. Kuv fienx bun mbuo maaih lamh hnamv oc, hnangv Ko^lo^si Sou gorngv nor. Zoux gong kouv diev nyei kouv nyei mienh oc, weic Yesu nyei mienh yaac maaih lamh hnamv. 1 Ti^mo^tai Sou 4 zaang 10 yiemc gorngv, weic naaiv yie mbuo zoux gong kouv diev kouv weic zuqc yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx yiem ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ging-Sou buangv nzengc yie zorqv ziex yiemc Ging-Sou gorngv mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv nyei waac, maaih lamh hnamv yiem Yesu Giduc, maaih lamh hnamv yiem Yesu zoux nyei gong, maaih lamh hnamv oc yiem ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo maaih lamh hnamv naaic kungx yiem Tin-Hungh hnangv. Cuotv liuz Tin-Hungh naaic mbuo gengh maiv lamh hnamv oc. Mv baac da'faam nyungc yie gorngv gauh muonc deix oc. Da'faam nyungc, maaih lamh hnamv nyei cih cunx ndorqc se haaix nyungc? Mbuo gorngv taux maaih lamh hnamv, maaih lamh hnamv nyei oc, maaih lamh hnamv nyei cih cunx ndorqc yiem mbuo maengc. Meih mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo gengh maaih lamh hnamv. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo maaih hnamv, mbuo maaih lamh hnamv oc, maaih cih cunx ndorqc nyei. Maaih lamh hnamv nyei cih cunx ndorqc weic mbuo sienx Yesu mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se longx jiex nyei maaih lamh hnamv aqv. Se gorngv mbuo sienx Yesu mbuo duqv yietc liuz nyei maengc oc, longx jiex nyei maaih lamh hnamv nor, mv baac mbuo hnangv haaix nor haih ndorqc mv nyungc maaih lamh hnamv? Mbuo gorngv mbuo maaih lamh hnamv nyei oc, naaiv hnangv haaix nor haih ndorqc? Yietc liuz nyei maengc naaic mv zeiz jiez gorn oc. Naaiv mbuo zuqc muangx longx Tin-Hungh waac. Yietc liuz nyei maengc naaic Tin-Hungh laengz jienv gorngv mbuo sienx Yesu wuov zanc mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Wuov nzunc hnoi yietc liuz nyei maengc naaic mv zeiz jiez gorn, mv zeiz jiez gorn yiem Yesu aengx nzuonx daaih dorh mbuo nyei ziangh hoc. Yietc liuz nyei maengc naaic mv zeiz jiez gorn yiem mbuo daic nyei ziangh hoc. Mv baac ei Ging-Sou njaaux naaic, yietc liuz nyei maengc naaic jiez gorn yiem mbuo sienx kuv fienx nyei ziangh hoc, yiem mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc naaic Tin-Hungh laengz jienv bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz wuov nzunc hnoi Tin-Hungh laengz jienv mbuo duqv mi'aqv oc. Mv baac zuov taux mbuo daic mbuo mv gaengh duqv oc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun jienv mbuo, mbuo duqv duqv aqv. Mv baac mbuo mv gaengh duqv hnangv. Mv baac naaiv hnangv nor haih duqv oc. Yo^han Sou ninh gorngv, Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh, weic bun meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. 1 Yo^han Sou 5 zaang 13 yiemc. Ih zanc mbuo ziangh jienv naaic, mbuo maaih lamh hnamv jiex naaic weic zuqc Tin-Hungh laengz jienv bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv Yesu ih zanc daaih nor, mbuo duqv goiv yienc mbuo nyei sin oc, mbuo duqv siang-sin oc, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc caux Tin-Hungh. Mv baac ndaangc Yesu daaih oc, mbuo qiex dangx nor, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem, mbuo nyei sin duqv biopv njiec ndau. Mv baac Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, Te^saa^lo^ni^gaa Sou ninh gorngv mbuo nyei lingh wuonh caux jienv Yesu daaih, mbuo nyei sin nyei ga'ndiev ndau deix oc duqv goiv yienc daaih, mbuo nyei lingh wuonh aengx gapv mbuo nyei sin duqv benx siang-sin. Ziangh jienv nyei mienh oc, ninh mbuo goiv yienc daaih gapv Tin-Hungh yiem wuov ndaamv-lungh. Naaic oc, maaih lamh hnamv jiex nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo nyei lingh wuonh naaic yietc liuz mv daic oc, yietc liuz yiem deic nyuoqc fai yietc liuz yiem tin-dorngh. Naaiv jienv jiex bun mbuo mv maaih gorngv daic liuz ziangx mi'aqv loh. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh maaih lamh hnamv gorngv, mv dungx hnamv taux minc zinh nyei jauv. Mv baac mbuo hnamv taux dongh yietc liuz nyei maaih lamh hnamv. Maaih lamh hnamv se weic mbuo zuov jienv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor nyei. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv mv maaih haaix nyungc dangv jienv oc, Yesu daaih nyei ziangh hoc. Weic naaiv mbuo zuqc ziangh hnangv ih hnoi benx mbuo nqa'haav laai nyei hnoi. Mv daan gorngv mbuo ziangh benx mbuo nqa'haav laai hnoi, mv baac mbuo ziangh hnangv Yesu ih hnoi daaih nor, Mbuo hnangv nor zoux. Mbuo jangx duqv wuov deix biaa dauh hngongx nyei sieqv dorn nyei. Ninh dorh 10 dauh sieqv dorn daaih gorngv oc, 10 dauh m'jangc dorn naaic duqv lorqc, mv baac ninh dorh hnangv siang-mbuangz nor, 10 dauh sieqv dorn, maaih biaa dauh hngongx, maaih biaa dauh guai. Mv maaih haaix dauh oix benx hngongx wuov deix, haaix dauh oix benx guai wuov deix, mv baac guai deix hnangv nor zoux oc. Hngongx wuov deix mingh taux zuov jienv siang-laangh, dorh jienv dang mingh zuov jienv hnangv dorh youh mingh. Liuz taux youh nzengc, siang-laangh mv gaengh taux oc, za'naaic nzuonx mingh lorz youh piatv mi'aqv. Guai deix dorh jienv dang, dorh jienv youh mingh. Maaih eix leiz gorngv ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mbuo mbungh jienv, ninh mbuo mv hiuv duqv haaix zanc siang-laangh daaih, mv hiuv duqv haaix zanc Yesu daaih. Mbuo zuqc mbungh jienv. Se gorngv Yesu daaih ih hnoi nor, mbuo piatv fai mbuo mv piatv oc, mbuo hnangv nor mbenc mbuo nyei maengc. Maaih lamh hnamv nyei naaic weic mbuo zuov jienv Yesu aengx daaih. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo zuqc mienh hoic ninh mbuo, zuqc mienh zeix ninh mbuo, zuqc mienh daix ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo benx Yesu nyei mienh. Mv baac ninh mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc ninh mbuo zuov jienv Yesu aengx daaih dorh ninh mbuo. Mbuo yaac fih hnangv nyei oc, mbuo hiuv duqv Yesu laengz jienv aengx daaih da'nyeic nzunc. Se gorngv mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc ninh daaih nor, mbuo za'naaic duqv goiv yienc duqv caux ninh yiem. Se gorngv mbuo daic liuz oc, Yesu cingx daaih daaih nor, hnangv Baulo gorngv lorqc, mbuo bungx dingc hnyouv yaac gauh oix leih naaiv norm baamh gen mingh caux Ziouv yiem. Baulo ninh gorngv, yie daic zungv gauh longx. Corc mbuo daic yiem naaiv baamh gen nor, zungv gauh longx weic zuqc mbuo qiex dangx wuov zanc mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Naaic gengh hnamv zaaic oc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'betv yiemc mbuox mbuo naaiv hnangv nor. Mbuo buatc mbuo nyei deic-bung oc, ih zanc norm coc zorngv mbuo koi nqoi mbuo nyei m'zing nor, mbuo buatc mbuo nyei deic-bung yiem lungh ndiev waaic jienv mingh. Yiem naaiv mingh aengx gauh waaic jienv mingh. Mv maaih gauh longx jienv mingh oc, weic zuqc Ging-Sou gorngv mienh waaic jienv mingh, waaic jienv mingh, zungv taux Tin-Hungh daaih oc. Mbuo buatc yiem mbuo deic-bung aeqv, waaic jienv mingh aqv. Saengv zoux waaic jienv mingh. Ninh mbuo zunc zuiz jauv camv jienv mingh, zunc waaic sic camv jienv mingh. Naaiv yie mv zuqc gorngv mbuox mbuo, mbuo buatc nyei. Se gorngv baamh mienh mv goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, gengh maiv lamh hnamv dorngx yaac gengh maiv lamh kaux dorngx. Hungh jaa mv haih zorc mienh nyei hnyouv. Kungx Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou haih yienc mienh nyei hnyouv hnangv. Mbuo buatc oc, mbuo nyei deic-bung mv daaih gorngv mbuo buatc lungh ndiev waaic jienv mingh. Se gorngv mbuo baamh mienh hnangv, mbuo buatc sienx Yesu nyei mienh, mbuo maaih lamh hnamv mv zeiz yiem naaiv norm baamh gen. Mbuo muangx longx naaiv oc, mbuo maaih lamh hnamv mv zeiz yiem naaiv baamh gen. Mv baac mbuo maaih lamh hnamv weic mbuo sienx wuov dauh Yesu Giduc. Mv dauh Yesu Giduc naaiv ninh maiv goiv yienc a'hnoi, ih hnoi, yietc liuz fih hnangv nyei. Hipv^lu Sou 13 zaang da'betv yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, mv norm baamh gen naaiv se mv zeiz mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Ging-Sou ninh gorngv mbuo naaic hnangv naaiv ndopv-liuh nor, mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx naaic se tin-dorngh. Ih zanc mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen oc, mbuo nyei ziangh hoc mbuo ziangh jienv naaiv gengh caamx baav nyei ziangh hoc. Mv baac mbuo yiem jienv naaiv norm ziangh hoc oc, Ging-Sou heuc mbuo zuqc zoux dang. Zoux dang ziux hmuangx nyei lungh ndiev weic zuqc lungh ndiev zoux waaic hmuangx. Ging-Sou heuc mbuo zuqc zoux nzauv weic zuqc lungh ndiev baamh gen nyei mienh huv jienv mingh. Mbuo zuqc zoux nzauv laapc jienv bun ninh mbuo mv duqv huv. Hnangv Matv^tai Sou da'hmz zaang 13 yiemc taux 16 yiemc. Sienx Yesu nyei mienh mv horpc zuqc bun cuotv daaih nyei sic yiem naaiv baamh gen zoux bun mbuo maiv lamh hnamv dorngx. Maaih mienh aah, ninh mbuo nyei maiv lamh hnamv, maiv lamh hnamv naaic weic zuqc cuotv daaih nyei sic. Mbuo oix zuqc mangc dingc Yesu zoux mbuo maaih lamh hnamv nyei cih cunx ndorqc. Naaiv cih cunx ndorqc hnangv nor, mbuo mv zeiz mangc baamh gen cuotv daaih nyei sic bun mbuo maaih lamh hnamv fai maiv lamh hnamv nyei cih cunx ndorqc. Mv zeiz hnangv nor. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh lorqc, mbuo zuqc bangc kaux Yesu zoux nyei bun mbuo maaih lamh hnamv. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'faam yiemc, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh. Ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh siang-yungz jiex ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Mv joux waac yie gorngv mbuox mbuo, yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx, eternal hope. Mbuo nyei hnamv naaic mv zeiz caamx baav, mv zeiz dangh baav, mv zeiz doic baav, mv baac yietc liuz maaih lamh hnamv. Weic haaix nyungc oc? Weic zuqc Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Weic zuqc mbuo sienx Yesu Giduc daic mingh, ninh nangh daaih. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo yaac daic mingh, mbuo yaac aengx duqv nangh daaih. Naaiv naaic kuv fienx oc. Se gorngv Yesu daic liuz mv nangh daaih, mbuo zunh nyei kuv fienx maiv lamh longc. Se gorngv mbuo daic liuz maiv haih nangh daaih, mbuo hnangv naaiv sienx kaux Tin-Hungh hnangv naaiv maiv lamh longc. Naaiv gengh jienv gorx nyei. Mbuo doqc taux Ko^lin^to Sou naaic, ninh gorngv jienv mengh gorx, Baulo mbuox Ko^lin^to jiu-baang mienh, mbuo maaih lamh hnamv nyei cih cunx ndorqc, bun cing yiem mbuo ziangh nyei cing-nzengc nyei maengc. Mbuo dorh haaix nyungc daaih ndorqc gorngv mbuo maaih lamh hnamv yiem mbuo nyei maengc naaic? Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gengh maaih lamh hnamv. Se gorngv mbuo maaih lamh hnamv nyei mienh, mbuo zuqc ziangh benx cing-nzengc nyei maengc. Weic mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu, mbuo ziouc ziangh ganh nyungc nyei maengc. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'faam yiemc, haaix dauh maaih lamh hnamv, naaiv cih cunx ndorqc bun mbuo mangc taux oc. Haaix dauh maaih lamh hnamv, Tin-Hungh oix bun ninh hnangv Yesu, wuov dauh ziouc oix zuqc goux ganh cing-nzengc hnangv Giduc nor cing-nzengc. Naaiv cih cunx ndorqc oc. Maaih lamh hnamv nyei cih cunx ndorqc naaic goux ganh cing-nzengc nyei maengc. Weic zuqc se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, Yesu cing-nzengc, mbuo yaac zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo goux mbuo ganh zoux cing-nzengc, naaiv benx cih cunx ndorqc bun taux mbuo gorngv maaih lamh hnamv nyei maengc. Mbuo goux jienv mbuo ganh mv baamz zuiz oc. Naaiv bun cing gorngv mbuo gengh maaih lamh hnamv nyei maengc. Mbuo buatc da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'3 yiemc. Jiex daaih mv deix 18 hnyangx oc, yie saauv nzengc, yaac saauv hingh Tin-Hungh zoux nyei yiem Cross Point jiu-baang bun cing yie za'gengh maaih lamh hnamv nyei. Maaih lamh hnamv nyei, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx nyei. Mbuo buatc ninh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, buatc ninh longc mbuo zoux nyei buoqc zaangc oc. Tin-Hungh longc mbuo buoqc zaangc bun mienh caux jienv mienh buoqc zaangc nyei nzung. Tin-Hungh longc mbuo yiem naaiv hoqc nyei doz bun dieh norm dorngx mienh yaac juangc jienv muangx doz. Kuv fienx mv daan gorngv yiem mbuo naaiv duqv haiz, mv baac kuv fienx weic zuqc jaa-sic bun taux ziex norm dorngx ninh mbuo haih muangx duqv haiz kuv fienx bun taux ninh mbuo. Ninh goux jienv mbuo nyei jiu-baang oc, saauv hingh ninh goux jienv mbuo nyei jiu-baang, goux jienv mbuo, mv bun mbuo zuqc mienh, zuqc mienv ging-borqc hingh jiex ndaangc oc. Mbuo buangh nyei yaac mv bun mbuo dongh buangh zuqc liuz bun mbuo haih suei. Mv baac ninh bun mbuo buangh zuqc nyei weic longc sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo jaa bungx hnyouv ninh, jaa hiuv duqv ninh. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo gauh hiuv duqv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei Tin-Hungh nyei waac ziangh fai zoux. Meih mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv, yie hiuv duqv gorngv mbuo gauh hiuv ninh, gauh hnamv ninh, gauh ei ninh oc, weic zuqc mbuo zoux nyei sic, mbuo ziangh nyei maengc oc. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong nyei naaic hnangv nor, maaih ziex dauh oc, yie hiuv duqv gorngv mbuo hoqc duqv taux siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Zoux haaix nyungc yie hiuv duqv mbuo siou jaaix ga'naaiv tin-dorngh? Weic zuqc mbuo longc dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei maaih nyei zinh nyaanh, mbuo zoux daaih weic siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Mbuo hiuv duqv mbuo gox oc, mbuo mv liouh weic mbuo ganh, liouh jienv bun fu'jueiv nzaeng, liouh jienv bun mbuo ganh zaaux, liouh jienv mbuo saauv hingh. Mv baac mbuo dorh mingh longc zoux Tin-Hungh gong. Yie mv haih gorngv taux mbuo dongh haaix dauh, mv baac zorqv taux mbuo nzuonx seix oc, yie daaih dorh daaih nzaaux gorngv mbuox taux mienh dongh mbuo zoux nyei sic. Mbuo haih maaih jaa-sic, mbuo haih maaih ziex nyungc naaic, weic zuqc mbuo maaih buonc, mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong, oix bun Tin-Hungh kuv fienx gormx lungh ndiev mbuo sai zoux. Naaiv hnangv nor, mbuo maaih hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei, mv daan gorngv buatc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo fongc horc nyei jauv oc, mbuo se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mv haih eix Tin-Hungh, heuc mienh fongc horc naaic nor, gorngv zaangc mbuo mienh fongc horc nor, mienh laaic duqv gorngv naaic, mienh oix longc ninh mbuo nyaanh daaih se daaih gorngv. Mv baac njaaux ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, njaaux ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nor, ninh mbuo ganh nyei hnyouv ei Tin-Hungh. Ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo mv nimc Tin-Hungh nyei nyaanh, ninh mbuo a'hneiv bun Tin-Hungh aqv. Naaiv hnangv nor, zuov taux mbuo nyei maengc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv zoux zaqc limc Tin-Hungh, mbuo buangv hnyouv buangv eix oc, mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh, mv hnamv Tin-Hungh, mv ei Tin-Hungh, mbuo mv haih benx domh mienh. Weic naaiv oc, buatc ziex dauh ninh mbuo mv zoux jiex, ninh mbuo mv hiuv duqv jiex oc, ninh mbuo jiez gorn benx domh mienh hiuv duqv gorngv, O, yie ziex doic mienh hnangv Ging-Sou gorngv, hnangv Maa^laa^ki Sou gorngv nor, yie nimc Tin-Hungh nyei nyaanh. Yietc zungv Tin-Hungh maaih nyei bun yie daaih naaic, ih zanc yie jiez gorn bun nzuonx Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo qiemx zuqc jaa-sic, mv gorngv taux hnangv mienh zungv bun gaux mi'aqv. Maaih deix mienh gorngv yie oix tengx, yie gorngv mv longc aqv, bun yietv gaux mbuoqc naaiv, mbuo qiemx zuqc longc mbuoqc naaiv, ninh mbuo bun gaux jiex ndaangc mv longc mi'aqv, mingh wuov douc. Mbuo hnangv hiuv duqv taux nyei, maaih jiu-baang hnangv nor nyei, O, mienh haaix dauh oix tengx fongc horc gorx. Hnangv mbuo ga'naaiv waaic nor, mv gaengh gorngv taux hnangv mienh gorngv yie tengx zorc. Ih zanc mbuo haaix dauh oix tengx, mv haih tengx mi'aqv, weic zuqc mienh zorc mi'aqv. Naaic mv zeiz Tin-Hungh zoux gong yiem mienh hnyouv naaic, maaih haaix dauh guaih zorqv daaih hnangv nor zoux. Naaiv naaic gengh maaih lamh hnamv gorx, yie mangc taux naaiv naaic gengh maaih lamh hnamv gorx weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong. Mbuo haih maaih buangv hnyouv weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gorngv nyei. Ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo, yie buatc taux mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh njaaux mbuo, ninh gorngv yietc liuz maiv leih mbuo, yietc liuz maiv guangc mbuo hnangv Hipv^lu Sou nor, liuz mbuo jiez gorn bungx hnyouv Tin-Hungh, dongh mv leih mbuo, mv guangc mbuo dauh Tin-Hungh. Buatc mbuo buangh zuqc ziex nyungc oc. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih zorqv mienv nyei jauv zorpc jienv zoux. Maaih mv dien faix-fiuv sic hnangv, zoux hnangv mienv nor zoux mi'aqv. Buatc mbuo nyei jiu-baang oc, gengh maaih lamh hnamv yiem Yesu, mbuo guangc nzengc lov nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, mbuo gengh guangc nzengc. Yiem mbuo maaih gu'nguaaz cuotv seix, taux mienh gox mienh nzuonx seix, mbuo zoux nyei sic mbuo mv zuotc mienv nyei zoux. Mbuo zuotc Ziouv nyei waac zoux. Naaiv gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz nor, mbuo sienx haaix lauh baac mbuo daaih dongh wuov deix nzung baaux. Mbuo buatc daaih dongh wuov deix waac gorngv taux, daaih dongh wuov nyungc zoux. Zinh ndaangc doic zoux dorngc, mbuo yaac zoux dorngc fih hnangv, mbuo mv oix yienc zuangv jienv Tin-Hungh mingh. Mv baac weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo gengh oix ei Tin-Hungh, buatc mbuo nyei maengc gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Naaiv mbuo buatc taux, mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo buatc Tin-Hungh liuc leiz nzengc ziex nyungc. Maaih mienh ging borqc nyei, mbuo buatc Tin-Hungh tengx dangv nzengc nyungc-nyungc. Naaiv gengh maaih lamh hnamv gorx. Hnangv Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh liuc leiz. Se gorngv mbuo zoux mv horpc Tin-Hungh, ninh ganh dingc zuiz. Corc Tin-Hungh dingc zuiz maaih haaix dauh biaux duqv ndutv? Zorqv Tin-Hungh liuc leiz goux jienv mbuo naaic, maaih haaix mienh haih daaih ging borqc mbuo, haih hoic duqv mbuo? Mv maaih orqc. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo buatc taux maaih lamh hnamv nyei hnangv nor, jiu-baang naaic qiemx longc nyei yietc zungv naaic mbuo buatc orqc, Tin-Hungh liuc leiz ziangx nzengc. Mbuo qiemx zuqc longc dorngx, Tin-Hungh liuc leiz ziangx, qiemx zuqc longc haaix nyungc baac Tin-Hungh liuc leiz ziangx nzengc. Yiem mbuo jiu-baang mbuo zungv gorngv cuotv orqc. Haaix gorngv mv gorngv cuotv gorngv qiemx zuqc orqc. Tin-Hungh ganh koi mienh nyei hnyouv daaih zoux. Nzunc nzunc mbuo hnangv nor zoux naaic, bun yie mangc taux mbuo nyei maengc, buatc taux mbuo gorngv, o, mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo mv haih dorh jienv caux mbuo mingh, mv baac mbuo haih fungx ndaangc mingh zoux weic Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz gorngv zoux daaih hnangv nor, mbuo zorc naaiv naaiv bun yie mbuo, bun mienh duqv siouv nyei. Mv baac nor mbuo zorc naaiv naaiv bun cing gorngv mbuo zoux nyei bun mienh, zuangx mienh orqc, haih buatc taux gorngv Tin-Hungh nyei fuqv liouc taux mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, maaih mienh camv nyei, ninh mbuo hnangv maaih mienh nor, yiem mbuo jiu-baang naaic mv zeiz dauh dauh hnangv nor lorqc. Maaih deix ninh mbuo yiem naaiv orqc, 18 hnyangx aqv, mv baac ninh mbuo hnangv yangh jauv yiem wuov lomc nor. Hnangv yiem wuov lomc orqc, mbuo bieqc mingh lomc, mbuo dorngc jauv yiem wuov lomc lauh gorx. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo dorngc jauv yiem wuov lomc daaih, liuz taux jauv fatv gorx mv baac mangc mv buatc jauv, liuz zaqc bueix wuov lomc. Ninh mbuo hnangv nor. Maaih mienh ninh mbuo nyei maengc yiem naaiv mv baac hnangv nor, ninh mbuo yiem wuov lomc, ninh mbuo bieqc lomc mingh dorngc jauv yiem wuov lomc lauh gorx orqc, liuz ninh mbuo mv buatc ndiangx yiem wuov lomc, yaac mv buatc jauv yiem wuov lomc. Maaih deix ninh mbuo taux naaiv daaih duqv 18 hnyangx aqv. Mbuo yiem naaiv guenx yiem naaiv lauh daaih, mbuo mv buatc jauv, mbuo yaac mv buatc ndiangx, mv buatc taux Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc, mv buatc taux Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo jiu-baang, mv buatc Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem dongh mbuo koi mbuo nqoi mbuo m'zing mangc Tin-Hungh zoux nyei lungh ndiev. Liuz mbuo daaih naaiv yietc hnoi daaih naaiv zoux nzunc leiz, yietc hlaax nyeic daaih zoux nzunc leiz, mbuo mv gengh, mbuo mv benx Yesu sai-gorx. Orqc, dongh siev jienv ganh nyei maengc, ndaam jienv ganh ziepc nzaangc jaax, hnoi-hnoi gan jienv mingh. Yie oix kuinx mbuo, yiem naaiv jiu-baang, yiem naaiv wuom-zingv naaiv hnangv maaih deix mienh gorngv nor, mbuo mv dungx piatv jauv, mv dungx piatv ndiangx, oix zuqc buatc ndiangx, mv dungx yiem lomc hnangv. Mv zeiz gorngv taux jienv jauv fatv gorx mv baac mbuo mv buatc taux. Sorng mbuo yiem naaiv orqc, mbuo mv haih baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mv deix siang-nzung hnangv Ging-Sou gorngv oix zuqc baaux siang-nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo nzuonx mingh mbuo zuqc hoqc orqc. Mv zeiz mbuo taux daaih naaiv mbuo buoqc zaangc naaiv mv daaih gorngv buoqc zaangc longc mbuo nyei maengc, longc mbuo qiex, longc mbuo ziangh hoc. Mv baac mbuo zuqc baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yietc nyungc yiem tin-dorngh naaic mbuo corc zoux nyei naaic baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yiem naaiv baamh gen mbuo horpc zuqc zoux nyei. Naaiv gengh jienv gorngv mv dungx yangh lomc mv baac mbuo piatv ndiangx mingh. Yiem naaiv lauh haic liemh mbuo zaqc piatv orqc, mbuo mv buatc. Yiem mbuo jiu-baang naaiv mv horpc zuqc maaih haaix dauh daaih taux zueiz jienv liemh mv zoux nyungc Tin-Hungh gong orqc. Maaih nyungc mbuo haih zuqc zoux nyei. Hnangv nor, janx-zaqc bieqc dorngx naaiv haaix dauh mv haih daaih naaiv zuov, cuotv liuz mbuo gox gouv deix orqc. Mbuo haih daaih zuov nyei orqc. Mouz laanh mienh zoux gong nyei. Mv baac maaih deix mienh daaih ninh mbuo ginv daaih zuov nyei weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc ninh mbuo gorngv naaiv janx-zaqc nimc liuz mbuo nyei naaiv, naaiv mbuo buoqc zaangc dorngx. Dorngx naaic mv zeiz cing-nzengc dorngx lorqc, cing-nzengc nyei mienh daaih buoqc zaangc dorngx. Daaih janx-zaqc nimc nor mbuo mv maaih dorngx buoqc zaangc, ninh mbuo siev jienv ninh mbuo maengc daaih naaiv zuov janx-zaqc. Janx-zaqc deix baav zorqv mv duqv ninh mbuo orqc, haeqv zuqc ninh mbuo biaux, muonz-muonz haeqv deix biaux nyei. Naaiv hnangv nor zuqc gorngv mbuo mienh gorngv daaih zuov orqc, mbuo horpc zuqc gorngv, o, yie mv baac oix mingh gorx, horpc zuqc mienh camv gorx daaih aqv. Maaih buonc zoux Tin-Hungh gong naaic hnangv nor. Naaiv jienv gorngv mbuo mangc nyei, mbuo mv haih zueiz jienv naaiv mv zoux nyungc. Ging-Sou ninh gorngv, sorng mbuo zueiz jienv mv zoux nyungc nor, zuov taux mbuo buangh zuqc Tin-Hungh nor, maaih nyungc nor mbuo hnamv nzuonx. Ging-Sou ninh gorngv, m'deix mienh naaic bungx sin bungx qiex nyiemv. M'deix mienh naaic ninh mbuo maaih yietc norm zinh wetv biopv jienv, liemh ninh mbuo maaih nyei Tin-Hungh zorqv nzengc, yietc nyungc mv maaih. M'deix mienh hnangv douz zieqc liuz la'gaengv tiux bieqc nor. Mbuo mv oix dongh nyungc mienh orqc, mbuo duqv haiz longx gorngv Tin-Hungh doz naaic, mbuo maaih nyungc mbuo zuqc zoux. Maaih mienh butv baengc, mv zuqc haaix dauh gorngv mbuoqc haiz gorngv maaih mienh yiem ndie-sai biauv, mbuo horpc zuqc yietc zungv jiu-baang mienh mingh mangc. Maaih mienh yiem mbuo nyei laangz mv longx orqc, mbuo horpc zuqc mbuox mienh gorngv dauh mienh mv longx, mbuo zuqc mingh mangc. Mbuo maaih buonc haih zoux orqc. Naaiv jienv gorx yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor nyei. Se gorngv orqc, Cross Point jiu-baang orqc, mv hiuv duqv Ziouv, mv hnamv Ziouv, mv ei Ziouv orqc, mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx. Yie buatc orqc, yiem mbuo nyei maengc naaiv se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv, mbuo hnamv Ziouv, mbuo ei Ziouv orqc, jiu-baang mienh ndongc naaiv camv nor, mbuo haih zoux yienc lungh ndiev nzengc. Mbuo zoux nyei yienc lungh ndiev nzengc. Maaih deix gorngv mbuo jiu-baang mienh zoqc, sai-gorx mbuo mv gauh zoqc mbuo. 12 dauh maaih dauh maaic Yesu benx 11 dauh, nqa'haav Tin-Hungh dorh Baulo daaih tengx jienv ninh mbuo zoux gong. Ih zanc mbuo haiz kuv fienx orqc, weic zuqc ninh mbuo 12 dauh gong-zoh siev ninh mbuo maengc weic Tin-Hungh. Mbuo maaih camv ganh ziex gouv ninh mbuo. Se gorngv mbuo gengh hnangv nor siev mbuo nyei maengc orqc weic Tin-Hungh, mbuo hnamv daaih mbuo jiu-baang hnangv nor, mv dungx hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc, hnamv gaax mbuo hnangv nor siev mbuo ganh nyei maengc weic Tin-Hungh, hnangv nor siev mbuo ganh maengc weic mbuo hmuangv doic, hnangv nor siev mbuo ganh maengc orqc weic mbuo jiu-baang doic, meih hnamv gaax maah. O, ih muonz meih kouv haic, meih zuov duqv ziex muonz aqv, yie tengx meih mingh zuov. Hnangv nor, Naaiv daaih zien nyei bun mbuo mangc taux se gorngv, yie mv oix mingh zuov lorqc, yie kouv haic, yie zuqc zoux gong, njang hnoi zuqc zoux gong, meih zuqc zoux gong lorqc, mv baac se bieqc meih zuov duqv mi'aqv. Mbuo hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc, mbuo zuqc hnamv taux mienh nza'hmien buonc oc. Weic zuqc haaix dauh zuov baac ninh mingh zoux gong mienh, ninh mbuo daaih kouv fih hnangv nyei. Mv baac ninh mbuo zuov naaic ninh tengx mbuo jiu-baang oc. Naaiv yie gorngv yietc nyungc benx yietc nyungc faix-fiuv nyungc zeiv dongh mouz laanh mienh haih maaih buonc dongh maaih lamh hnamv nyei mienh zoux nyei yiem mbuo jiu-baang. Mbuo nyei sienx fim horpc zuqc jaa henv faaux, mbuo nyei jaa hnamv Tin-Hungh horpc zuqc camv faaux, mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor. Naaiv yie buatc taux hnangv nor yaac maaih mienh hnangv nor faaux camv gorqv. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo daaih yiem jienv dingh dingc nyei benx nyanv. Yie cau fiem taux zoux nyanv nyei jauv oc, naaiv hnangv nor. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, mbuo hoqc taux maaih lamh hnamv nyei cih cunx ndorqc. Nor mbuo mangc taux mbuo nyei maengc, mbuo gengh maaih nyungc maaih lamh hnamv nyei fai? Dorh daaih beiv taux nyungc cih cunx ndorqc nor, mbuo naaic maaih lamh hnamv nyei fai? Yiem Yesu naaic, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor cingx haih ziangh dongh bun mbuo haih duqv faaux deix taux nyungc cih cunx ndorqc? Dongh Yesu gorngv nyungc cih cunx ndorqc dongh maaih lamh hnamv nyei mienh hnangv nor zoux nyei. Haaix nyungc fai haaix dauh oc, bun meih maaih lamh hnamv? Meih naaic gaax, Yesu bun meih maaih lamh hnamv nyei fai? Maaih Yesu meih maaih nyungc-nyungc fai oc? Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, naaiv baamh gen naaiv mv gunv biauv fai gong fai nyaanh fai haaix nyungc baac mv haih bun mbuo maaih lamh hnamv. Gong yaac haih ndortv. Nyaanh nyei jauv haih ndortv, biauv nyei jauv haih ndortv. Mbuo mangc lungh ndiev wuom yiemx nyei dorngx oc. Nduqc nyungc naaic bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx naaic, mbuo mangc lungh ndiev dorh zuqc buangh zuqc kouv naanc nyei wuov, douz zieqc fai, wuom yiemx fai oc. I dauh mienh oc, juangc norm laangz mienh gorngv nyei waac ganh nyungc naaic maaih lamh hnamv hnangv nor. Maaih dauh gorngv, Yie maaih maengc nyei. Maaih dauh gorngv, Yie maaih maengc nyei, mv baac yie maaih nyei maiv lamh hnamv loh, yie seix zornc ndortv nzengc mi'aqv. Maaih dauh gorngv, Yie maaih lamh hnamv nyei, maaih Tin-Hungh, maaih nyungc-nyungc. Yie ndortv nzengc baamh gen ga'naaiv, mv baac maaih Tin-Hungh maaih maengc naaic gaux bun yie, maaih Yesu gaux bun yie. Maaih lamh hnamv, zien maaih lamh hnamv naaic hnangv nor weic Yesu. I dauh zungv ndortv nzengc biauv, i dauh zungv douz zieqc nzengc ninh mbuo ga'naaiv, i dauh zungv wuom yiemx nzengc ninh mbuo ga'naaiv, mv baac ninh mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc Yesu. Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ninh gorngv, ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo, yie nyei tov nyei ziouc fih hnangv nyei. Tov Tin-Hungh dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh. Tin-Hungh dongh bun mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh, bun mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh. Weic zuqc meih mbuo sienx ninh hnangv naaic, Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv aqv. Yiem Ging-Sou naaiv benx nzutc norm waac nzutc zunv daaih gorngv taux mbuo hoqc nyei. Tov Tin-Hungh, Baulo gorngv kungx Tin-Hungh hnangv haih bun mbuo maaih lamh hnamv, bun meih mbuo maaih njien-youh, bun mbuo maaih baengh orn, haih taux daauh. Weic zuqc meih mbuo sienx oc, mbuo sienx Singx Lingh nyei qaqv ziouc zoux gong zanc-zanc bun mbuo maaih lamh hnamv. Mv zeiz gorngv yie ganh maaih lamh hnamv oc, weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem nyei hnyouv bun yie maaih lamh hnamv. Mbuo nyei maengc maaih lamh hnamv weic mbuo maaih Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv dingc gorngv mbuo mingh nyei dorngx naaic haaix, bun mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Baamh mienh, zuiz-mienh, maaih lamh hnamv dorngx weic Yesu hnangv. Cuotv liuz Yesu mbuo gengh mv maaih oc. Ging-Sou ninh gorngv maanc fingx mienh yaac oix zuqc sienx kaux ninh ziouc maaih lamh hnamv dorngx. Matv^tai Sou 12 zaang 21 yiemc gorngv taux Yesu oc. Mbuo sienx kaux Yesu mbuo gengh maaih lamh hnamv. Ih hnoi oc, mbuo duqv hoqc taux naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux kungx yiem Yesu Giduc bun mbuo maaih lamh hnamv yietc liuz nyei hnamv. Naaiv buangv nzengc Tidatc Sou 1 zaang 2 yiemc, ninh mbuo sienx kaux ninh, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, duqv yietc liuz nyei maaih lamh hnamv. Yietc liuz nyei maengc caux Yesu juangc ziangh maengc naaiv mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx oc. Mv daan hnangv, fiev Hipv^lu Sou ninh donv taux mbuo, orn taux mbuo nyei maengc, ninh gorngv mbuo zuqc dingc hnyouv, oix zuqc hiuv duqv oc. Ninh gorngv taux gorngv, ninh gorngv mbuo hnangv haaix naaiv maaih lamh hnamv se hnangv naaiv aqv. Ziux jienv oc mbuo nyei hnyouv dingc nyei, wuonv nyei, naaiv nyungc maaih lamh hnamv bieqc tin-dorngh nyei singx dinc yiem, ninh gorngv baeqc gaengh ndie gu'nyuoz wuov qongx. Hipv^lu Sou 6 zaang 9 yiemc, ninh gorngv Yesu zoux nyei gong koi nqoi daaih, bun mbuo haih bieqc taux Tin-Hungh nza'hmien daaih. Naaiv naaiv gengh bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx jiex. Cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix nyungc, maiv maaih haaix laanh mienh haih bun mbuo maaih lamh hnamv. Yesu zoux nyei bun mbuo maaih lamh hnamv. Yesu bun mbuo maaih lamh hnamv. Maaih lamh hnamv nyei cih cunx ndorqc naaic yiem Yesu. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Yie mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx naaic yiem Yesu hnangv. Yiem naaiv baamh gen yie mbuo jangx taux yie mbuo Iu-Mienh. Zinh ndaangc ninh mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, Zaangc Diex, ninh mbuo laaic gorngv ninh mbuo duqv biauv duqv gong daaih ninh mbuo maaih lamh hnamv aqv. Ih zanc ninh mbuo duqv biauv duqv gong daaih, mv baac se gorngv ninh mbuo zingx nyei naaic taux ninh mbuo hnyouv nor, naaic se mv haih bun ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Ninh mbuo hnyouv yietc liuz kungx jienv yie buatc yie mbuo Iu-Mienh taux naaiv daaih, ninh mbuo duqv nzengc nyungc-nyungc baamh gen haih bun nyei aqv, mv baac ninh mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx. Yiem ninh mbuo maengc ndongc haaix maaih nyungc kungx nyei. Cuotv liuz Yesu Giduc zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv maiv lamh kaux dorngx yiem ninh mbuo maengc. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo buatc taux jiu-baang, Zinh ndaangc yie mbuo jiez gorn nyei naaiv, yie mbuo gorngv, Ov, daix maaih naaiv maaih wuov nor, maaih gorngv waac ga'naaiv mbui nor, daaih maaih lamh hnamv haic, daix maaih mienh hnangv nor hnangv nor, daaih maaih lamh hnamv aqv. Maaih deix nyei, Zaangc Diex. Jaa-sic ga'naaiv yaac mv bun yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Yie mbuo maaih lamh hnamv se weic zuqc Yesu Giduc hnangv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Maaih ziex nyungc yie mbuo gengh a'hneiv Ziouv zoux gong tong taux yie mbuo nyei maengc jiex daaih 18 hnyangx. Mv baac yie mbuo horpc zuqc gauh a'hneiv jiex se weic zuqc yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc, duqv yie mbuo nyei buoz fiev jienv yie mbuo ziangh maengc daan, Zaangc Diex. Weic zuqc maaih Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo hnyouv zoux zorng-zengx, gorngv yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, naaic se bun yie mbuo maaih lamh hnamv jiex, maaih lamh kaux dorngx jiex, Zaangc Diex, yiem yie mbuo maengc. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, bun yie mbuo sienx kaux Ziouv mienh mv zeiz sienx kaux hnangv, mv baac sienx ei jienv mingh. Maaih deix sienx taux nyei, mv baac zuqc sienx ei Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Jiex daaih gengh buatc ziex dauh ninh mbuo hlo yiem ninh mbuo sienx fim. Yie mangc nzuonx 18 hnyangx, buatc maaih camv nyei ninh mbuo hiuv Ziouv camv jienv faaux. Maaih camv nyei ninh mbuo hnamv Ziouv camv jienv faaux. Maaih camv nyei ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac camv jienv faaux. Maaih camv nyei yaac fih hnangv nyei ninh mbuo tuix bouc. Maaih camv nyei ninh mbuo yaac leih go Ziouv. Maaih camv nyei ninh mbuo yaac zoux nyei sic mv horpc Ziouv, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv ganh bun ninh mbuo m'zing haih nqoi daaih, bun ninh mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv, haih ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, haih ziangh mv daan gorngv yiem naaiv seix zaangc, mv baac dongh Ziouv laengz jienv bun ninh mbuo duqv nyei. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv laengz jienv bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, buangv nyei maengc yiem naaiv baamh gen, yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh, Zaangc Diex. Weic naaiv bun ninh mbuo gengh haih zieqv duqv gorngv zeiz nyei yiem naaiv baamh gen ninh mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc. Maaih ziex dauh yiem mbuo jiu-baang gengh buangh zuqc ziex nyungc. Maaih deix ndortv ziex nyungc mun nyei jauv, maaih deix maaih ziex nyungc baengc hoic, maaih ziex nyungc ging-borqc nyei jauv, gengh maaih ziex nyungc camv nyei yiem ninh mbuo maengc. Mv baac Zaangc Diex, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv, ninh mbuo haih diev jienv ih zanc ninh mbuo buangh zuqc nyei, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv dongh ninh duqv caux Ziouv yiem nyei dorngx naaic ndongc haaix njien-youh, ndongc haaix orn-lorqc. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh maaih baengc nyei mienh nor, yie mbuo hiuv duqv taux gorngv hnamv zaaic duqv caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh. Mv baac Zaangc Diex, dongh yie mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen, mv gunv gorngv yie mbuo nzuonx seix mienh ndaangc Ziouv daaih fai Ziouv daaih ndaangc yie mbuo nzuonx seix fai, mv gunv hnangv nor, Ziouv laengz jienv bun yie mbuo gorngv yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv gengh bun yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx yiem Ziouv Yesu Giduc, Zaangc Diex. Naaiv se maaih lamh hnamv nyei cih cunx ndorqc. Maaih lamh hnamv nyei mienh bun yie mbuo ziangh daaih puix, ziangh daaih ei jienv hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, yie mbuo maaih lamh hnamv nyei mienh. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh jiu-baang, Zaangc Diex. Yie mbuo yiem yietc dauh yiem norm dorngx, zinh ndaangc yie mbuo zungv mv hiuv duqv jiex nyei mienh. Yietc dauh yietc bung ndau yiem, yietc dauh norm lungh yiem. Mv baac Ziouv dorh yie mbuo gapv zunv daaih benx yietc norm sin, benx norm jiu-baang. Yaac fih hnangv nyei maaih ziex buonc weic yie mbuo jiu-baang nyei naaiv ninh mbuo daaih sienx kaux Ziouv daaih. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, se gorngv mv maaih jiu-baang nyei naaiv, Zaangc Diex, maaih ziex dauh ninh corc mv haiz kuv fienx. Weic naaiv tov Ziouv Singx Lingh ganh zoux gong longc Cross Point jiu-baang, bun yie mbuo gauh hiuv Ziouv, bun yie mbuo gauh hnamv Ziouv yaac gauh haih ei Ziouv. Bun Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo hnyouv, yienc yie mbuo nyei maengc, zorc yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, bun yie mbuo a'hneiv Ziouv zoux nyei gong jiex daaih, bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh jiex daaih. Mv baac bun yie mbuo mangc mingh wuov douc, hiuv duqv gorngv aengx Ziouv aengx zoux ziex nyungc dongh yie mbuo hnamv zaaic nyei. Weic zuqc Ziouv naaic benx dongh hnamv zaaic nyei Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox.